haaside ɗum ko neldal fewde e maɗa beele teskoɗa bonni maɗa gila aɗa wuuri mayde yettakima. haaside foftin hoorema beele a anda Allah wiyete ko jole waɗa te o wiyete wonde ko baɗo wallato mo ala ko woɗɗi wirni ɗum mo ala ko ɓatte suuɗi ɗum. haaside beele a anda hokkata ko Allah beele a anda halkata ko Allah beele a anda hakkita ko Allah. haaside beele a anda yoɗata e neɗɗo ko ɓernde. haaside beele a anda sofata e neɗɗo ko ɓernde. aya pular wi konngol bongol wona ɗo fayto jarete ala koto ummi to woni to ngol jeeya. haaside aya pular goɗɗo wi jeeyowo yiɗi wonde ko coodowo, ñamliɗo tiggi wonde ko ñamlitede, baɗɗo ɗamini wonde ko wattede. haaside kuɗaɗo so tattama cengalal tekki ko buubi tettata ɗum. haaside rento, haaside artira hakkille ma. a yiɗa ko moƴƴi, a yiɗa moƴƴanaɗo, a yiɗa moƴƴiraɗo, kala nde jiiɗa moƴƴere tiggoɗa pellita wonde bonnude nden moƴƴere. haaside beele a anda Allah salinoma ko waɗi sale gila salare ma an haaside o arani, holko haaside wawi hoddiro Allah, holko mbawɗa e bawɗe Allah, holko mbawɗa e kattande Allah, holko mbawɗa haaside. beele a gonɗinani gonɗa habde ko e jomiraɗo subhanahu wa taala teddutoɗo, mbiɗe gonɗiniɗo ɓernam, haaside a folata Allah. haaside yonide tubata, yonide mbaylata o jikku bonɗo, haysino tani ko feccere ñagoɗa jomiraɗo beele wonde ma Allah itte e oɗo bone.